Yeah, it was a really good meeting. We were excited about coming in and meeting the new government. And this is the similar government that they had back in 8 years ago when they were in charge of Aruba. And the initial wells that were drilled with a company called Repsol and Total was drilled here under that government at that time. So we're familiar that they're positive on oil and gas and the future, the possibilities of what it could mean for Aruba. So I just wanted to come in town and introduce myself, introduce my key technical guys to the new government. Also to talk about what we have done over the last year and a half as far as our advancement with the studying the geology and geophysics and the possibilities for oil and gas and all the work we're doing environmentally to make sure everything is done in the cleanest, safest standards. And so it's mostly just a kind of an update and an introductory meeting, and it went really well. So we came here, we began working here a couple of years ago, but we entered into a contract with Aruba last May, and it's a multi-phase, multi-year contract. It's the PSC that is essentially the same one that was originated with this government with the company called Repsol before. And so we entered into that a year ago, and we spent a lot of money and a lot of time since then evaluating all the data and all the seismic and doing a bunch of reprocessing and trying to determine if this is the perfect place to come drill wells. We're hopeful that in the next year to a year and a half that we will be progress our advancement enough so we get to go start drilling some high potential wells for the success of Aruba and whether it could be gas or oil. E reunion a bay positivo. Nos a ricibi señor Bill Armstrong, director di doño di e compania, cu a bin duna nos update ariba e proceso cu tin na momento aki andando. Den pasado a haci diferente investigacion cu a duna indicacion cu lo por tin gas of petroleo den nos awa territorial, sorry, anto basa riba esey nan a bini den picture y nan ta haciendo investigacion mas profundo na e momento aki. Mi ta comprende cu nan a entrevista cu nan mes por a duna nan punto di bista tambe. Nan ta bastante optimista, pero mi ta kere cu ta na su lugar tambe pa nos ta, bueno, optimista semper, pero claro cu e gepaste reserva, pasobra cu tin hopi caminda pa cana ainda, tin hopi trabou pa haci ainda pa por determina si esey ta e caso si of no. Loke pa nos, en todo caso, ta topico central ta cu tin impactonan riba medio ambiente, cu esaki por tin y mescos cu den pasado, ora cu a bay di acuerdo cu esaki ta necesario pa haci impactonan of estudio di impacto ambiental, estudionan a wordo haci caba den pasado, mas como cu nan ta usando e mesun estudionan y ta construi esey tambe pa determina pa cu esaki ta un proceso safe. Loke nan presenta cu nos tambe ta cu nan tin prueba cu e tipo di investigacion aki of prueba aki otro caminda na mundo y cu esaki ta bay di forma sumamente sigur y di forma bon planifica y tambe cu hopi poco risico. Esey pa nos ta esencial. Mas segun mi tambe den medio ambiente, si, mi ta kere ta importante pa vocifera e preocupacion grandi cu tin den nos comunidad tambe pa loke ta aspecto aki. Anto, esey, nan a asegura nos cu e contrato existente, cu nan lo sigui cu nan y cu nan lo haci di forma mas responsabel posibel. E proyecto ta andando caba, no? Si bo ta corda, den pasado tin un proyecto asina, bou di nos gobernacion anterior, caminda cu e investigacion cu a determina cu cierto areanan lo por tin gas y cu a haci hasta un breve tempo aya, tin un disputa entre dos companianan cu tempo via tempo y nan a haci e boring un caminda cu a resulta cu no tabata, en todo caso, caminda cu tin gas. Awor cu nan lo bay purba, mi ta comprende, den otro area cu e tempo aya a pensa cu por tin gas y nan ta pensa riba algun area cu lo por duna resultado. Pero, na bista, nos ta keda optimista, pero gematigd. Nos no ta bende nada di gas na momento cu ni bisti paña di sheik, nos gewoon keda cu dos pia riba tera y laga e proceso cana su caminda.